Nipi ni, November ni 10. Tuni a ding Lai Siangtho, Piancilna a lian 16, a neu 9 pan 16. Nang a mu thei Pasian khat na hi hi. Keimah in Pasian mu khin taktakin amah ka muh khit ciangin hing lai hi lo ka hi hiam? Piancilna 16, a neu 13. Pasian in nang hong mu. Biakinn tutphah tungah a tapa dingto in a khut van kei ahih manin a nu in, "Tusuk peuh o," ci hi. Lungsim siang tak tawh, "Pastor pan hong muh ding uh ting, dingto kei leng aman kei hong mu lo ding hi ven," ci hi. Tutphah tunga dintoh pen biakinn a tamzaw ah kideih masa lo kha ding hi. Ka lawm tapa in bel hih ziau lel hi. Dingto a khut van pen pastor pa lungsim lak nadingin lampi hoih khat hi bilbel mah hi. Pasian lungsim lak nading i hanciam ciangin hong muh loh khak ding patauhhuai vet lo hi. I vekpi in hong mu tawntung Pasian hi. A nuntakna sungah a niam pen hun, a lungneu pen hun, a haksat pen hun le khattang a kisak pen hunin Hagar a mu Pasian pen eite zong hong mu Pasian ahi hi. Amah pen thangan tah bangin Abraham zi Sarai in ta neihpih dingin a pasal a piak ahi hi. Nau a pai ciangin Hagar a simmawh bawl ding Abraham in a zi phal mawk hi. Sarai in amah gawtbawl a, Hagar zong a taikhia hi. Hih sila taikhia nu naupa hi a, amah guak lungmang mahmah hi. A taina gamkeu lakah Pasian in a hehpihna lakin a vantungmi sawlin hopih hi. Vantungmi in amah gen a, "Pasian in nangma thuakna hong mu," ci hi. "Nang a mu thei Pasian khat na hi hi," ci-in na dawn tuah hi. Gamlaka hih thupiang lamdang hi lo hiam? Pasian in Hagar mu-in hehpih hi. Bangzahin haksatna a tuah hangin amah in mu hi. Bang haksatna gamkeu na tuak kha hiam? Pasian in hong mu cih na theihna in na masuan hong koici kalsuanpih hiam? Pasian aw, nong muh manin lungdam ing. Ka haksat pen hunah zong nong ompih lam ka thei hi. Amen.